Il faut apprendre, non pas pour l'amour de la connaissance, mais pour se défendre contre le mépris dans lequel le monde tient les ignorants. L'obstination est le chemin de la réussite. La solitude est une sorte de tare. Elle a un subtil parfum de tristesse, quelque chose qui n'attire ni n'intéresse personne, et on en a un peu honte. L'homme n'est qu'un animal à demi dompté, qui pendant des générations a gouverné les autres par la fourberie, la cruauté et la violence. L'humour renforce notre instinct de survie et sauvegarde notre santé d'esprit. Il faut tendre vers l'impossible. Les grands exploits à travers l'histoire ont été la conquête de ce qui semblait impossible. Le bonheur parfait est quelque chose de très proche de la tristesse. L'attitude d'un auteur, quand il écrit pour le théâtre, doit être affective avant d'être intellectuelle, car tout le théâtre s'adresse à l'émotion avant tout. Un direct dans la mâchoire d'un traître est une façon trop facile de résoudre les problèmes de l'existence. Un amour fervent du théâtre n'est pas suffisant à un acteur. Il doit s'y ajouter un amour fervent de soi-même, et de la confiance en soi. Quand un monde de déception et d'ennui s'abat sur vous, si l'on ne s'abandonne pas au désespoir, on se tourne soit vers la philosophie, soit vers l'humour. Il faut se méfier du patriotisme, car les instincts meurtriers dorment au cœur de chaque nation. L'histoire n'est que violence et perversité, la géographie n'est que carte, quant à la poésie, ce n'est rien de plus qu'une gymnastique pour la mémoire. La tragédie stimule le sens du ridicule, car le ridicule est une attitude de défi. Il faut rire de notre impuissance face aux forces de la nature. Dans le désarroi du chagrin, il est vain de chercher une réponse à ces questions. L'homme est un animal aux instincts de survie primitifs. Son ingéniosité s'est donc développée d'abord, et son âme ensuite. Quand intelligence et sensibilité sont en parfait équilibre, on a le merveilleux acteur. Comme jouer du violon ou du piano, penser exige une pratique quotidienne. Les étoiles parmi les étoiles ne donnent que peu de lumière, et pas davantage de chaleur. L'art est une émotion supplémentaire qui vient s'ajouter à une technique habile. Mon miroir est mon meilleur ami, car lorsque je pleure, il ne rit jamais. Le sentiment est plus attirant que l'intelligence, et il apporte une contribution plus grande à une œuvre d'art. La poésie est une lettre d'amour adressée au monde. La vie est l'expression d'un constant désir. Personne n'est jamais satisfait. L'humour développe notre sens des proportions, et nous révèle que l'absurde rôde toujours derrière une gravité exagérée. L'amour parfait est ce qu'il y a de plus magnifique au monde, mais de plus décevant aussi, car souvent mal exprimé. L'approche de la mort terrifie. Mais si le nouveau-né avait conscience de l'approche de la vie, il serait tout aussi terrifié. La vie n'est qu'un synonyme de conflit, et nous laisse peu de répit. Tous les enfants ont du génie, le tout est de le faire apparaître. Les savants et les philosophes sont des romanciers sublimes qui canalisent leur passion dans une autre direction. La forme prend existence dès qu'on l'a créée. Et si l'artiste conçoit un monde, et y croit vraiment, quels qu'en soient les composants, ce monde sera convaincant. L'art est un sentiment plus qu'une croyance. Le public aime souffrir par procuration. L'art de jouer la comédie, c'est l'art de se détendre. Il faut savoir s'effacer avant que ne commencent à pâlir les plaisirs de la foire aux vanités. Le point de vue le plus simple est toujours le meilleur. L'homo sapiens est masochiste, il savoure la douleur sous de nombreuses formes. C'est une erreur de s'attarder longtemps dans l'adulation du public. Comme un soufflet qu'on laisse attendre, elle ne tarde pas à se dégonfler. Les circonstances qui conduisent à la pratique de l'amour sont plus intéressantes que la joute amoureuse elle-même.